You see, so I think this episode is one of those episodes we have to bring a light to people, especially to our followers as well, to people, Christianity as a whole, everyone. I just hope we'll get the clarity or see the light, what is going on. Brother Enigma, I'm giving you this floor. Maybe you can start wherever you want to start and bring them to the light. Amen. Yes. Hey, zimbi indaba eSouth Africa. Ayiziyo. Igama lakhe angeke ngimtshele. Angithi umuntu wami loyo. Ngifuna ukulungisa lana. Angifuni ukumosha, ngizimoshele. Yena kunento ayikwatele. Ningizwe kahle ekhaya nawe James. Kunento ayikwatele yena. Kunento esicabanisile mina naye. Othandweni Ukwatise kuyaxatshana. mina. Ukwatise mina. Nina nikhuluma ngami, nikwatile, niyakhuluma nithi niyambona ke uEnigma wenu. Bazalwane, nimosha igospel kaNkuluNkulu, animoshi mina. Bheka khona manje ngiphuma eSprings ngize la eSoweto. Ngihlangane nama Metro Police, bahleka nami, bathi, "Brother, uwe ama Metro Police endleleni bangimisa la kuthi bahleka nami, nami ngihleka nabo. Angiphathwe amahloni, ngithi bayazi indaba zami, iziphi indaba zami? Ngize la ukuzolungisa indaba. Amen. Amen. Yebo. Amen. Amen. Welcome to the Dope Show. Of course, I go Biden on Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing as usual. I got my man James, and on my right, I got my man Gadatu. One story at the time and one testimony at the time. You're new to the channel. Hey, where have you been? Please subscribe, press the notification bell as well as join the membership. And also, please make sure you share the link and also you make sure you don't watch without subscribing. And we is the road to 200,000 subscribers, so please subscribe and share it. If you're new to the channel, also make sure you watch the ads as well as you watch the video until the end. That's also a contribution to the channel. And also you can donate. Our details shown after the disclaimer. Please do donate and help. It helps the channel, and also it helps those people who don't have food and those kids who don't have school shoes. So please do that. And thank you so much to those who are doing that. We highly appreciate it. Thank you, thank you, thank you for your love. Thank you for your support. We really appreciate it. We really appreciate it. Yeah, James, are we on grace or what? Yeah, it's that time. It's that time. It's that time. We on grace. Yeah, how are you feeling today? Nah, same as every interview we have. Yeah. It's God's time. What can I say? It's God's time. Yeah. I love it. I love it every time when we on grace. Tata, ngixelele lithini ixesha? Hayi, ixesha lika Yesu, we are on grace, sivukile, si fresh. Yeah, umusa kaNkuluNkulu. Ixesha lika Yesu. Amen. Amen. I know it's time to address the elephant in the room. We've been having it and it's been staring at us. So people have been asking questions. Even some, they started to dream about it. So it's bad when people just dream and think and dream. So today, I think, is one of those episodes that we would like to bring the light to some other things. What things we would like to see on this interview? Nah, it's the other side of the story, honestly. You know, because there's always, guys, there's two sides or three sides, but we're looking forward to hear the other side of the story because we've been only getting one, and if it's only one side, kugcina kuba yiqiniso. You understand? Because that's what's out there only. Yabo, so I think this episode will help a lot in terms of clarifying things and And what do you like to see on this episode? I mean, anginawo amaningi, just that njengoba ngishilo earlier ukuthi you are in grace, and I feel like the ibandla likaNkulunkulu kumele lihlangane. I don't know how or kanjani, but this thing ibandla kumele lihlangane, man, sike lukulwa ibandla. Yeah, kumele lihlangane phela nje, sekule nje ukulwa nokubheshana and all that, but kukho konke vele we need to clarify izinto the ways ezenzeka ngakhona and what not, so that ibandla lingadivideki. Yeah. So we're fighting ukuthi ibandla lingadivide. Yeah. Okay. Brother Enigma. Yebo. Welcome to the show. It's been a while. You heard Ganda and James what they would like to hear on this episode. And I think even the viewers at home, they would like to get a clarity because you see, even when rumors have been said a lot outside, they start to look like truth. They will even take a shape, walk like truth. Because people, that's what they have. You see? So I think this episode is one of those episodes we have to bring a light to people, especially to our followers as well, to people, Christianity as a whole. Everyone, I just hope will get the clarity or see the light, what is going on. Brother Enigma, I'm giving you this floor. Maybe you can start wherever you want to start and bring them to the light. Amen. Yes. Hey, zimbi indaba. eSouth Africa. Yeah. Ayizi. Ay ay ay. Amen ke. Abantu abaningi uma bangangiboni la, bathi mhlawumbe ngicabane nani Chris. Bakhuluma nami ku WhatsApp bathi, "Hayi hayi, buyela ku Chris man, buyela ku Chris. Hey hey hey, ungayilena le." Ba right. Kodwa bayazi ukuthi imessage le ngikhuluma inomnikazi wayo. Uhambisa mina. If mina ngizozihambisa, uzosuka umusa wakho, uzosuka la ngihamba khona. So ngizohamba ngiyi-one, ngivelelwe inkinga la ngivela la ngihamba khona. Imessage lengihamba ngayo akuseyami. Chris ne. Njengoba uJesu angithume emabandleni and ngaya emabandleni, abantu abanye abafundisi, they don't allow you, they don't accept your message. So until I met you, ngakhuluma eSouth Africa, yayithatha imessage, abantu baphenduka. So ke isebenzele indaba yokuza la, but imessage akuseyami, inomnikazi wayo. So all right, ithi ngithi ke it was June or July. Uma mina, it was Friday, ngikhuluma nomuntu Friday, ngithi kuye, "Hey brother, ozozongibulela i-YouTube channel, ngifuna ukuphendula abazalwane mabakhuluma nami, abazalwane only, ngibaphendule indaba zabo." Ama-questions. Yeah, mina if bafuna mina straight. So wangivule, wathi okay. Besikhuluma on Friday, it was June or July. Sikhulume Friday, Saturday ekuseni kwafona omunye umama ngabo 7 ekuseni. And she said to me, "Brother Enigma," she mentioned her name. She said, "Brother Enigma, I heard the voice of the Lord while I was sleeping. The Lord said, you are on episode 25." Remember I told you. "You are on episode 25 at Chris Network. And uJesu uthi angeke ufike ku-episode 30." So that was the message. Mina ngitshela umuntu izolo on Friday ukuthi azongivulela i-YouTube la ngizophendula abazalwane ama-question wabo. Kusasa on Saturday umuntu uyangitshela ukuthi uNkulunkulu uthi angeke ngifike ku-episode 30 ngila ku-Chris Network. So imessage le inomnikazi wayo. So uJesu ukhuluma nomuntu, usebenzisa umuntu ukhuluma nomuntu. uJesu, that's why ngimbonile lapha ezihokweni utshela abantu ngasezihokweni ukuthi uyakhumbula ngalesikhathi wena uthandaza uthi so ngathumela umuntu ukuthi aze ku azange ulalele, bekuyimi ekuthumela umuntu. So sengine experience ukuthi oh, usebenzise umuntu makafika kuba khuluma into e-right, you must know ukuthi okay, anything right belongs to God, anything right belongs to God. UNkulunkulu usebenzisa umuntu ukhuluma ngomuntu nomuntu. So mangisho kanjalo ngithi uma bangangiboni la, it is because uJesu uthe angeke ufike ku-30, and uma thasha umoya wami uyenzani, uyangibamba nangibona sengihlezi ekhaya ngingasezi la. And ngikutshele ngathi, "Chris, I will only come here sometimes by emergency. Angeke nginyamalale forever. I will be there only by emergency. Like now it's an emergency." Uthi zenzani, ziyakhala? Ziphi indaba? Zimbi indaba. Manje ke angeke ngibaleke, yimi lo. UJesu ngithumile, uyangisebenzisa. Angithi uyabeka isandla sakhe la, makasusa kwasala isiphambano la phezu kwekhanda lami. So abantu bayithatha simple kanti indaba leyo ukuthi uJesu usebenzisa umlomo wami. Bona babheka mina bacabanga ukuthi mina ngiphuma ezulwini. Ngiphuma ekhoneni, ngiphuma la ngiphuma khona. Phuma. Ngiphuma ekhoneni. Ekhoneni. Ngiphuma estradini. Yabo? So ke abantu bacabanga ukuthi ngiphuma ezulwini. No. Ngifuna kuya ezulwini, angiphumi khona. Right. So indaba engilethe la ke today. All right, ithi ngithi ke abazalwane bonke in South Africa, my name is Enigma, by the way. Enigma of Jesus. Bazalwane, angishake mina. Angithuswi lento le elokuyenzakala. Uma uJesu akhuluma nomuntu uyamtshela ukuthi kuzoba so, kube so, kube so. So into le mayisifika, I remember ukuthi oh, ukhulumile, then I'm strong. Mina ngiya e-mall, ngiya estradini, ngingena Shoprite, Boxer, anywhere ngihlangana nabantu. Ngihamba nginganamahloni mina, ngiyazihambela nje. Angithi yo abantu bazwe indaba zami. Ziphi indaba zami? Manje ke ngifuna ukuxolisa ke, ithi ngixolise ke kubazalwane abazwe le ndaba le bakwata, bayizwa ngapha nangapha nangapha, and abayizwi kumnikazi lo ayicalile, abayizwe futhi kimi, bayizwa bona nje. I don't know. Sometimes I feel like I speak Sotho. You see? So ke bayithola la bayithola khona indaba le, abantu bayakhuluma kuma channel, YouTube, Facebook or anywhere. And bona bacabanga ukuthi they destroy me. Ababoni ukuthi they destroy the gospel of the Lord. Because lento engiyenzayo mina since ngifika la on social media ku YouTube, ngilethe umessage kaNkulunkulu nabantu baphenduka. That's why I always say ngikhuluma nabantwana bakaNkulunkulu, hayi abantwana babantu. So kunabazalwane okuwabantwana babantu, ngibonile abakaphenduki, bamosha igospel kaNkulunkulu. So ke ngithi kiye ngizoxolisa kubazalwane ngokuzwa indaba lezi ezifaka igama lami, kubhalwe sex scandal, kubhalwe nudity, nakedness, virginity. Hela, peace be still. Akunamuntu azothi nasi isithombe se-nakedness sakho, Brother Enigma, unless you are a magician, wena uzenza ubuthakathi bakho kube nefoto efana naleyo. Akunamuntu okuyi-virgin engilele naye mina. Hey bana, ngize la Chris ne, ngizokhuluma labazalwane abangakaphenduki, ngoba kunabazalwane bacabanga ukuthi balwisa mina kanti balwisa uJesu. So mina bengifuna ukuthi bengijumpile last week mangizwa le ndaba le, but uJesu uthe peace be still, nalo akhiphe indaba. Lalelani la, the lady igama lakho ukutshelile. All right, so angeke ngitshele abazalwane, akusindaba yabo. Into engizobatshela ukuthi yes, there's a lady, ngiyithandile le ntombazana le. And ngiyithande kanjani? Sikhuluma ngefoni mina naye, uhlala eSoweto, mina ngihlala le Springs, right? La sebenza khona, usebenza Monday to Sunday, uyo offer le month end la sebenza khona la eSoweto. So u-offer only month end. Mina I only have 4 or 5 months ngimyazi lentombazana, sikhuluma efonini. One day wavakasha ngale, aya esontweni, ngambona ukuthi okay, umuhle, ngamthanda ke. And intombazana yathi ina 29 years. Ngifuna ukulungisa la. Khuluma, bro. Athi una 29 years, that means 2026 now uzoyenza 30. Alright, siyalungisa manje. Then ngabona ukuthi oh, umuhle, uyathandeka, ngamthanda. Ukhuluma isuthu, nami ngikhuluma isuthu. Igama lakhe angeke ngimtshele. Angithi umuntu wami loyo. Ngifuna ukulungisa lana, angifuni ukumosha, ngizimoshele yena. Kunento ayikwatele, ningizwe kahle ekhaya, nawe James, kunento ayikwatele yena, kunento esicabanisile mina naye. Othandweni Ukwatise kuyaxatshana. mina, ukwatise mina lo muntu, ukwatise mina. So indaba yakhe angeke ngiyikhulume la, angifuni ukummosha. Angithi umuhle, ngiyamthanda and ngimthandile. Kunento emkwatisile, ekwatise mina, ngamkwatela, ngakhuza, ngakhuza, why wenza so, why wenza so? Hayi, angisakuthembi and angisafuni ukubona. Kusho bani? Mina. Oh. Ya, angithi ungikwatisile, kunento ayenzile. So ke ngathi angisafuni ukubona, samkhapha, wagibela iteksi, waza eSoweto, right? Bekafikile afuna ukungibona, ngitshela indaba ukuthi kwenzakaleni makaphuma le aphuma khona, aza la eSouth Africa, ngoba bekaphuma on Christmas, bekaya ekhaya emakhaya. So makaya le bahlangane nenkinga endleleni, efuna imali, ifunani. So wathi, "Brother, okay, sengi-free manje, so ngiza straight kuwe la ukhona, uzongisiza ngento eso, imali eso, nani nani nani." I understood. Weza, wafika erank, samlanda, wafika la hlala khona, wachaza indaba yakhe, salunga, wa-understand, ngamnikeza lento ayifunayo, ngamnikeza nenye futhi bekufuneka imali, right? Intombazane le ngiyayithanda, do you understand? I understand, brother. Please lalela, ngina 55. I don't know when, how old are you? Yeah, I'm Mina ngina 55, ningizwe kahle bazalwane, angisumntwana, ngeke nginitshele indaba zami, kodwa manginitshele ukuthi ngimthandile, iphelela lapha, understand? Right, so salungisa, ngamnikaza lento le ayifunayo, right? So ngaphuma ngangaphandle, mangibuya ngithola kunento enzakele engayithandi. Kuphi man? La beka, angithi uhlezi, mina ngimshiya la hlezi khona, ngiyangaphandle. Mangibuya ngabona ama mistake ukuthi kunento eyenzakele, ngakwatiswa lento engiyibona yenzakele ukuthi why kwenzakala so, why kwenzakala so manje le. So angifuni ukukhuluma, angifuni ukumosha. Ngakwata, ngamkhapha, ngathi hamba, angisafuni ukubona. So wagibela, kwabuya nemali engimnike yona, ngimnikile, ngithi uyicelile, uyibolekile, uyicelile. So wahamba, wafika eSoweto. Makafika eSoweto, inhliziyo yakhe yakwata, athi lo muntu ukuthi akasafuna ukumbona. Waqala ke wangithusa, wa-threaten, wenzani, wenzani. Nga-understand ukuthi oh, uyangithreaten manje. So ngatshela abazali, ngathi bazalwane, nangu umuntu manje, kusho ukuthi lo muntu lo bebathi uzothi umuntu wesifazane sekafikile. So wangibonisa ama-proof ukuthi ukhuluma noChris, wangibonisa ama-WhatsApp ukuthi wabona ukhuluma noChris. Yeah, I'm going to expose you, I will bring you down, 1 2 3 1 2. Wakhuluma into eziningi, ngabona ukuthi okay, manje kuyaliwa manje. Ngamangala ukuthi oh, umuntu engimthandayo uyenza i-mistake, mangimkhuzele i-mistake le engikwatisile yena, makafika phambili ukuthi uyongi-expose for what? Wathi nginethombe zakho, ngina, angiyazi ukuthi usithathe isikhathi bani, ngoba uhlala eSoweto, right? And ngithi usebenza the whole month, u-offer month end ngale weekend le, and ukhona la eSoweto. Mina naye sikhuluma ngefoni and ngimbonile yena, ngithi last time. So ngambuza last day, ngathi hey, mina ngifuna ukushada, mina ngifuna umfazi mina, ngoba umncane, angithi ngithi uyenza 30 this year, ngoba mncane. And wambona mina anginamazinyo angithi uyabona kunamazinyo. So mawutshela umuntu omncane ukuthi ngifuna ukushada, yabo, so uyabona ukuthi uyangithanda, but indaba yomshado inzima. Wangitshela kahle athi ngizayicabanga 2020, next year, 2026, this year. So ngitshela last ukuthi hayi, ngizayibona next year le. Angithi sikhuluma ngefoni nalo engimthandayo. Ngifuna abazalwane ba-understand, ngikhuluma ngomuntu engimthandayo. Ngina 55 years, so abantu bafuna indaba zami, abafuni igospel. Mina ngiphanda ngisambulo, bona bafuna indaba yami and banendaba zabo, right? So ke bazalwane, ish, uNkulunkulu angisize ngingakwati, ngiyabona. Ya, ungakwati, brother. Angithi manje uma umuntu akwata iyamosha, like last iyamosha time ngesikhathi yesonto. Yeah, calm down, because la awuzili ukuthi mhlambe Siqale phansi or whatever. Yeah, so sifuna nje ukuthi sibeke abazalwane labo abalimele ukuthi bathole isitori ukuthi kahle kahle kwenzakaleni, noma ungabakweledi lokho. Kodwa it's fair ukuthi at least Ba-understand. On from your side, because now it's assumptions. People there say, you see, now you just said usisi lo una 29, the rumors 24. Rumors 24. Virginity. Rumors Yabo. Ithi virginity, whatever. So ke wathi kimi ke last week, athi ngiya ku Chris Network tomorrow on Wednesday. Angeke ngikhulume indaba angifuni ukummosha ngoba uJesu uthe peace between mina naye and ngizwe kahle, so angifuni ukummosha ke. So ke Tuesday wangibhalela, wangithusa, ngithi athi ngiya ku Chris tomorrow on Wednesday, ngizabe ngilapho. Okay, nga understand, but manje ngiyazibuza uyokhulumani, ngoba I know ukuthi sicabanele, so yena uyokhulumani? Okay, ngathula. Ebusuku kwathumela ama message, ngiyaya lapho. Ngathi hela uSathane ungenile ku, athi angisusathane. Okay, ngiyameka. Mangilala Tuesday, ngathi, "Lord Jesus, ngikhulume isambulo sakho, abantwana baphendukile, so vimba nangumoya ungenile kulo sister lo, vimba umoya lo ungenile, lo muntu udalwe wuwe wena, you know how to control her, vimba or sebenza." Ngadila, ngathandaza Tuesday night. Ekuseni kusasa on Wednesday, she was the first person akufona past 6. Aw. Past 6. Angithi mina ngithandaza izolo ebusuku, wafona past 6 ekuseni tomorrow on Wednesday, makafuna ukuthi aze la ku-Christ Network. Athi, "Listen, I'm a child of God, I can't go there." Ngizwe kahle. Manje uclarify ukuthi I didn't stop the lady, ukuthi ngithe mina angezi kwi-podcast cause ngiprotecta wena, so that confirms ukuthi angimstophanga mina. Continue. Oh, kunabantu bathi Bathi mina ngamvimba, ngiprotecta wena. You see the reason why I'm here, sizolungisa la. Ama-rumors, angithi, and ama-rumors aphuma kubani? Kubazalwane, akaphumi kumasangoma or devilship, aphuma kubantwana bakaNkulunkulu. So ke ekuseni uyangifuna, ngilele, ukhuluma nami, uyangitshela, "Ah, don't worry, angisayi lapho, akuna la ngizoya khona." So ngithwile, ngilalela, ngithi kuye, "Oh, ufuna ukungirekhoda?" Athi, "Angikurekhodi, be free, angiyilapha, kunala ngiza khona." Ngisaba uNkulunkulu. Kukhuluma bani kanti? Usister. Athi, "Ngisaba uNkulunkulu, angifuni ukuya ezihogweni, angeke ngiye lapho ngiyomosha igama lakho." Ngithi, "Manje ngitshele ke, ungenwe yini, ubungenwe yini? Ngoba wena ukwatise mina, so manje sekukwate wena kundlula mina. Into obuyenzeni la, ukwatise mina, so manje why usukwate kangaka and why ufonele labantu wabatshela into le, the peace, ipeace le batshele yona le ye enga yakho izomosha into eziningi?" Ngithi khona manje, bheka, izolo Tuesday ngibona abantu bangithumela ama-WhatsApp, kubhaliwe Soweto podcast tomorrow, Brother Enigma, sex scandal, virginity, nudity, nakedness. Ngithi wabona manje, ngiyamthumela, athi, "Ya, but be free, akunala ngiyakhona." Wachaza indaba yakhe, uchazela mina ekuseni, so ngalalela, umoya wami wathi tshi, ngabona ukuthi oh, the way akhuluma ngakhona akunala ayakhona. Mase siqedile ukukhuluma, ngiyathandaza. So mangithandaza, don't forget. Indlebe le engizwa uNkulunkulu ngayo ile, the right one. Even though ngiguqa ngithandaza, ngikhuluma, bla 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 bla, but I can hear the voice, ngoba ivoice yaNkulunkulu mayifika lokuthandaza, it's like lento ebikhulumayo, it's like uthulile wena, kuba still, then ulalela yena. Uthi ngimxolele lo. It's not a devil worship. Usho kanjani uNkulunkulu? The lady is not a devil worshipper, she is also my child. It's just that kuvule umoya omubi, uthole kuvule iminyango kuye. There is a spirit of confusion, yeah, spirit of confusion and a spirit of anger. Zithole avula umnyango, zangena kuye, because emkhathini bafuna anybody azowisa u-Enigma, so bafuna ukusebenzisa anybody around mina, whether umngani wami or it's a neighbor, ngoba if nginama neighbor, babhekile ukuthi ngiyaphuma, ngiyangena, ngiyaphuma, kungena bani, kwenzakalani, ngithi yabo. So uSathane ufuna ukusebenzisa anybody around mina, lo bazomthola avule umnyango, bangene kuye, ahambise izindaba ezingekho, because bafuna ukuwisa mina. Remember ngikutshelile ukuthi after ukuthi ngiyokhuluma nabo gogo Maweni, do you remember? Ngathi lapha esihlahleni lapha bekunenyoni, mangivula umnyango kunesihlahla lapha, kunesihlahla ezinkulu, bekunesihlahla lapha, kunenyoni ifile, ibrown ingaka, ifile ne, ngathi ifile kade izibambezele esihlahleni. So mayifa yawa, so but izibambezele 1 month, 2 months, 3 months, ayiwi, ifile but ibambile, wabo. Since izibambezele lapha, every day ngiyayibheka, ngithi wena, ngikhulume naye, ngitshele, ngithi wena, if bakuthumile ukuthi uzongishuda wena nyoni, uphenduke inyoni kanti uyikhemera, yabo. Bengiyikhuza mihla le, ilapha esihlahleni, ibrown, inkulu, akusiyinyoni enormal, all right? Inyoni kodwa ikhamera. Ngithi hayibe ukhemera bawubeyile mo utonshoot. Bengiyitshela mihla lekuseni bangibona umnyaka, ilapha esihlahleni but ayiwi. 1 month, imvula ina ngama-ice, ina ngomoya, ibambile isihlelo. Ngithi khemera, hey bo, ngiyangizwa nawo. Ngithi hayi lo bashuda, yabo, ngikuvala amehlo, moya omubi kanjalo, yabo. So ke ngithi for more than 3 months into ihlezi lapho, ngiyangizwa ke, right? So ke mase ngithandaza mina, uNkulunkulu ukhuluma nami ngendlela yakhe ukuthi njengoba mina ngithandazile yesterday on Tuesday night ukuthi adile ngaye, so udilile ngaye. That's why afonile ekuseni, because uJesu udile ngaye ebusuku kwale. Ngithandaze Tuesday night, uJesu wadila ngaye the very same Tuesday night. That's why she was the first person ukufona ekuseni, niyangizwa na? So ke uxolisile, walungisa everything. Akunamuntu amnika imali, akunamuntu amupersuadile ukuthi please, please, please. Ah, ayikho into enjalo. Uyathe I'm not going there, ngumntwana kaNkuluNkulu, angeke ngizowisa anciko zikaNkuluNkulu. Ngithi but manje i-anger le engaka, kanti wena ukwatise mina, akukwati mina, kukwata wena. Then sayilungisa. Tomorrow ungibhalele message, "Are you cool?" What, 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 what. So angisamthima, ngithi but ngiyaphendula kahle, yabo. Tomorrow until this morning before ngiza la, nayizolo, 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 uloku uyangikhuthaza, afone nge-WhatsApp ne, akhulume nami, nangizwa ke. So ke ukuthi it's a vision or what, I don't know ukuthi i-virginity yakhe bayiphulile or ilokhu ihlangene, I don't know. Mina angiyazi le. Angithi umuntu makalalelani, abantu mabashadile, mabahlukana emshadweni, abantu abanye bakhuluma indaba ezingaka le kade bazenza, bayasikhipha ngoba isikhathi se-anger manje, ukwatile. Mase kayikhiphile indaba zonke after abo 4 months, 5 months, ufuna ukubuyela kwindoda yakhe. Uzobuyela kanjani uyilimazile, utshela abantu ukuthi lona unjani, uweak lana nala nala? I-anger mayisepholile, umuntu ufuna ukubuyela endlini, umxolele. It's like that emshadweni. So ke ngikhuluma indaba, silungisa indaba eziningi no sister ne. So ke lena le kathi athi uzoyikhuluma, I didn't know ukuthi uzoyikhuluma, ngoba I know ukuthi la sebenza khona akana chance yokuphuma. La sebenza khona, mina the way ngitshela ngakhona, akusiyo female, kusendlini, endlini, like here. Oh, usebenze Domestic emakhishini, work. Oh, Yeah, all right. So ke ngilungisa indaba. So into engiyithandayo, izwi, the voice of the Lord said to me, "This is my child." It's not a devil worshipper, it's just that umoya omubi ofunana nami ukhonile ukungena kuye, wathola avule iminyango emzimbeni wakhe, spiritual doors. So umoya wangena, spirit of anger and confusion. Then ke uJesu uthi kunamadimoni, especially the fallen angels, bakhona ukukhuluma nabazalwane ngengqondo. Uthola ukuthi ba-attack ingqondo yakho, wena ucabanga ukuthi uyacabanga because ukwatile, kanti bakhuluma nawe ukuthi yenza so, yenza so. Wena ucabanga ukuthi uyacabanga, kanti ama-fallen angels lawo are very strong, bakhuluma nengqondo zabazalwane, babayenza amaphutha. So ke uJesu athi umxolele, just like mina ngithandazile last night, Tuesday, ukuthi adile ngayo. So umlungisile ke, walunga intombazana. That's why akunala ayekhona, akuna podcast la ayekhona, akunathombe le azivezile. Angidoni nokuthi unethombe usithatha kuphi, ngoba lo muntu la uhlala eSoweto, akalali nami, angilali naye, uhlala le la ahlala khona. That's why mina ngimdala kuyo, because if uyenza 30 this year, mina ngimshiya nge-55, you see. But it's a lady, akusintombazane encane, it's a lady. It's a lady umatured kahle. So bengithi ke ngizolungisa ke kubazalwane ukuthi bazalwane, nina nikhuluma ngami, nikwatile, niyakhuluma, nithi niyambona ke uEnigma wenu. Bazalwane, nimosha igospel kaNkuluNkulu, animoshi mina. Bheka khona manje ngiphuma eSprings, ngize la eSoweto, ngihlangane nama Metro Police, bahleka nami, bathi, "Brother, uwe." Ama Metro Police endleleni bangimisa la ukuthi bahleka nami ngihleka nabo, angiphathwe amahloni. Ngithi bayazi indaba zami. Iziphi indaba zami? Ngize la ukuzolungisa indaba because abazalwane abaningi balimele, bangifonele, bathi, "Brother, siphendukile. We repented through the message of the Lord through your mouth. UJesu kusebenzisile, siphendukile." Bayakhuluma abazalwane, nabomama, nabogogo, nabafundisi, bangitshela ukuthi, "Brother, iqiniso na? Sitshele if it's true." Bangitshela abazalwane, bathi aboDavid baye bawa kodwa baphakama, uNkulunkulu abaxolele. So nawe uwumuntu. Abanye bangikhumbuza, omunye umama uthi kimi, use-UK, umfonela izolo, uthi igama lakho uThandi. I must say the name, Thandi. Uthi, "Brother, wakhuluma wena laphaya kuma St Twins, wathi wena ubokolota abantu. That means umuntu. So why labantu abakulandelayo bafuna ukukuboshipha sengathi wena umuntu?" Athi, "Brother, ukhulumile wena ukuthi uphile kanjani, uphile kanjani lapha kuma St Twins. So ukhipha iside la kuma St Twins ukuthi wena you are a human being, unamaphutha. Why labantu la abathi bakulandela babhekane nama mistakes sengathi wena nama mistake?" Ukhuluma se UK, uyangikhuthaza, athi iBhayibheli ifunde, brother, abantu bawile neBhayibheli, baxole, baxolise. So uyenzile nalento. Ngithi, "Mama, peace be still. USathane uyangi-attacka la, ayikho lento le." Ngiyamtshela izolo, ngithi tomorrow Friday ngiya eSoweto kwi-Grace Network, ngiyolungisa le ndaba. Ngifuna ukukhuza labazalwane abanama Facebook, yini, Facebook what page or Facebook channel, I don't know, Facebook la page. Bakhuluma khona ngami. Bazalwane, ngiyanikhuza, ngithi kini, umzalwane makawile niyamphakamisa, akawe nina niminyathele ngesandla, ngenyawo. Umuntu makawile niyamphakamisa, nimthintithe, nimkhuthaze. So mina angiwanga, mina indaba zamanga nje, indaba zokukwata. I'm the one who know ukuthi kwenzakaleni, and the lady, she's the one who knows ukuthi kwenzakaleni. That's why ngithi kunento enzakele engikwatisile ukuthi why wenza so, why wenza so. Le nto le bengiyibeke la, uyibone kanjani? Why la? Ah, angisakuthembi, ngikwatise. Angeke ngikhulume ukuthi yini ngoba mina angilwi naye. By the way, ngithi ngiyamthanda, ngithi ngathi ngifuna ukushada, athi sizayidiscussa 2026. So angeke ngizokhuluma ukuthi uyenzeni. Ah, mina 55, mina I'm matured. I am defending her. Angithi yena bekazongi-expose kabi, but akezanga. Angithi uNkulunkulu umu bambile ukuthi Umkhuzile, ya. peace be still. So ke uma uNkulunkulu amkhuzile, nami angeke ngimmoshe ngoba lo muntu ngithi ngiyamthanda, right? Yes. So ukuthi ithando luzoqhubeka or what, I don't know. The heart will tell and the time will tell. You see, brother, yiyo ke enye into engenze nanokuthi ngingabi fast kwi-interview, because I was saying if nikhuluma nixolelana, then the interview. Seyiphumile. Then mase nithandana laphana, benizobuka mina nithi, "Chris, delete that And episode." Uphenduka person number 3, angithi umuntu wesi-3 wamosha, usuphenduka number 3. Yeah, so I want people to get where I was coming from. Well, this thing is still new. These people, they just fight. Okay, there is a relationship, but they just have an argument. So uma sebeyilungisile, mina sengishuthile, ngaposta, Wabo. Ngenza yonke into, uChris kumbekaphi lo, yabo? I don't know, based on what ubrad izinto aseyishilo, do you have a question? No. I'm not Is sure. any maybe something that you want to Yazi- touch on or something? Umqondo uyagijima. I mean, I don't think I have questions, but ngiyamuzwa brother. There's a like ngendlela ebeka ngayo lento le, it makes sense. And ngiyabona ukuthi there's a lot angibathi there's two sides of the story. There's a lot nje ebe wrong nje la. Nangendlela ubrother ebeka ngayo, ngiyezwa ukuthi hayi man. Well, like the smallest thing yokucabanga ukuthi no 24, like why? No. Why? Usesa akaqambanga mangathi una 24. Oh, yila bantu Abantu laba. abathathe inangzane indaba because they have this story that they wanna like give it out. It's the same thing when I had the interview, no Truth Defender. I didn't come with the peace, and they want the peace that I don't have. The thing that they want, I don't have. I don't have notes for brother. I don't know the details, but people act like I do have it. Manje ke ngiseSoweto khona manje, kanti mangisu angithi ngimtshele ukuthi ngiya kuChris, athi uyathule, ngathi I don't know igama lale ndawo le eSoweto. Iphi yona? Oh, Protea Glen, I'm sure. Ngizomfonela, angithi ngiseSoweto, ngizomfonela ngiye futhi lapho. Yokwenza? Kuye. Oh. Angithi ngiyamthanda na, ngifuna lalelani. We check. Lalelani, lalelani la. Ngize la kuzolungisa laba abakhuluma ngami. Ngifuna ukubabeka kahle. Menier T, you disappointed me because iBible, when we read the Bible says when you are in Christ, you are a new person. When you receive Christ, all the demons on all the spirit kade zigcwele kubantu ziyaphuma, because now uthatha uJesu, uJesu uyangena. But iBhayibheli ithi la lo moya lophumile lo, izinto eziningi eziphume kuwe ezingcolile, ngoba sekungena uJesu, ithi idemon leli liyahamba, lizobuya namademon ayi-7. So manje kunabazalwane baphendukile, bathi we repented through the message of revelation, ne? Mabaqeda bakhuluma ku-social media ukuthi hey, siphendukile, hey, sijabulile, hey, besingazi ukuthi kuphakamisa insimbi na what na what. Kukhuluma bona, bakhuluma ku-social media. Mabaqeda, amadimoni masekabuya ayi-7 ayangena futhi kubo futhi labantu abathi sesiphendukile, ayangena futhi amadimoni. How can umzalwane ane-YouTube like Truth Defender afunane nendaba yebantu, akabuzi ukuthi, "Chris, nginikeni inamba yakabrother Enigma, ngifuna ukuthi azongitshela indaba yokuphakamisa insimbi ngoba bengiphakamisa"? Akakhulumi nento ebhekane naye, ufuna ebhekane nami, ufuna indaba zangase next door kanjani, yabo? Ufuna indaba zamathandano or zemishado yabanye abantu kanjani? Ngiyangizwa ukuthi ngithini? I only have 4 or 5 months, if I don't, you see, ngikhuluma no sister lo. Ukumbona ngimbone, ngiyamazi yena ukuthi una uyenza 30 this year. It's a vele uyenza 30 makamile la. Okay, umfishane, but makamile, it's a lady matured, akusintombazana, akusi 2000, akusi 2000. So angeke ngikhulume kabi, kodwa ngize la ukuzokhuza laba abamosha igama lami ne-gospel of the Lord Jesus. Abantu baphendukile manje. Into engicakayo, abantu bangithumela izinto eziphuma ku-TikTok, bathi lalela ubrother Luther uthukana kanjani. Mangivuke ekuseni ngibona i-WhatsApp, ngiyalalela TikTok, lo muntu uyathukana. Ngiyazibuza ukuthi bekasindisiwe na? So abazalwane bangifune bathi khohlwa ngalabo bra Enigma, wena khuluma imessage kaNkulunkulu. No, uLudo ngifone nake maxolisa delete ama video. Bathi uyaxolisa. Yeah, uthe like into ayishilo uthe because awekho uthe ke okay, conversation was like, "Ayi Chris, ayikho lento yama notes." Abantu masithi abasinike lawo ma notes, abathi bambone ku ubrother nama notes awekho and thina sibhizi siyakhuluma. So right now Chris ngihamba ngo delete and I think kwenze kanjani. I understand. Mina ngisele ngamazinyo ayi3, angeke ngilwe, bazangiceda amazinyo mangilwe. Angizwa, so angeke ngilwe nomuntu. Webo ngiyakwata kancane iphele lapho. Angithi wabo bamosha igospel kaNkulunkulu labantu laba, ngoba even though bathi bayaxolisa ne, bathi sebakhulumile kabi ngo-Enigma, so yagcwala yahamba yaya lena nalena i-South Africa ithi nangu-ke u-Enigma wenu. And mina today ngize la ku-Chris Network ngizokhuluma iside lami ukuthi ma ngisuka la ngiseSoweto, naye ula eSoweto. I wonder ukuthi bayangizwa na. Aphinda. Ula eSoweto, nami ngila eSoweto. uChris Network useSoweto Dobsonville, ngise Dobsonville. Mangisuka ngiyamfonela ngithi naye ula eSoweto, ngiye ngiya la asebenza khona, ngime ngaphandle ngimbulise ngithi ngiphuma khona ke kuChris ke, ngimbone ngithi wena I forgive you. Ngoba ngimtshela ngithi last week ngathi I forgive you, naye wathi I forgive you, anger phelile. So namanje angeke ngibuyele emuva ngingayanga, angiyi kuyochecka, ngiyombona nje ukuthi yimi lona kunjani sikhona, okay. Bajaka. Ngimtshele ngithi hey, ibathi leniluma nuwa kusho ukuthi inyoka icishe yangiluma, ucishe bangilumisa ngenyoka yabo. Ngiyomtshela ngombaba ngesandla yabo ngithi okay, right, okay, ngiphuma kubo Chris ke, ivideo bazayifaka ke, angakhulumanga kabi ngako ngoba ngibatshele ngathi ngiyakuthanda. Ngiyomtshela. Oh. So mawuyifaka uzobona ukuthi ngiyasho ukuthi ngimthandile, ngiyamthanda. Ngithi uJesu uthi is not a devil worshipper. Mina bengisi ngithi omunye walaba bathunywe ukuthi bazongiwisa, kanti yebo kuthunywe ispirit. Lalelani la, in the kingdom of darkness ne, mabafuna ukuthi wena uthole i-accident, uzodrive kahle, idemoni liyongena kwenye idriver ngoba wena udriver kahle and bafuna wena idemoni liyongena kuloya driver acabange enye into, ayicabange for 30 seconds, ingqondo yakhe isukile endleleni, kanti bafuna ukuthi azochayisana nawe. So naye bekunento engene kuye, so uxolisile. Every day ngiyakhuluma naye, asisakhulumi like before because manje ungilimazile, angithi yabo, mhlawumbe nami ngimlimazile, but now the Lord said umntwana wakhe is that bekavule umnyango, that means uvumile ukuthi uSathane amshake. So ngatshela abantu ukuthi kunabantu abasebenza lo Sathane, kunabanye abantu uSathane uyabasebenzisa bona, they are not aware. Uma ubona abantu balwa estradini, Chris, balwa abantu estradini, uma umuntu afika abavimba bathi no, ningalwi, ningalwi, lo muntu lo uyenza wenzani? Uyalungisa, uyabastopa. Ngithi makuvela omunye lapha athi hey Chris, yekela abantu labashayana, you must know ukuthi umoya omubi ungene kuye, uSathane usebenzisa lo athi ubayeke bashayana. So ke uJesu athi umntwana wakhe le, uJesu uyazi ukuthi umntwana wakhe, it's just that ngoba umuntu kunento engenile kuye wayivumela yena, spirit of confusion and anger, azange akhona ukucontrol i-anger ukuthi ngikwatile kodwa ayikho into engizoyenza, but ngikwatile, the next thing ngifuna ukuthi ngiyenze ukuthi maybe tomorrow ngifune lo muntu silungise indaba or whatever. So yena wadecide ukuthi oh, uthakasa kufuna ukungibona, so nami ngizoyenza so ukuthi nabe abe satisfied yabo. Kanti ha indaba iyalungiswa ngomlomo. You see that ukwatise mina, ngakwata ngathi angisafuni ukubona. So yena because usafuna ukungibona and mina angisafuni, wakwata ke wenza kanjalo, but uJesu uthi ngiyenze ipeace naye ngoba umntwana kaNkuluNkulu noma angabulala umuntu ne, umuntu makabulala umuntu, makaza kuJesu athi Lord, ngiyenze kabi, ngiyenze 1 2 3, uJesu uxolela abantu abaphilayo as long ula emhlabeni. Uma urepent, uvuma izono zakho, ziyasulwa ngegazi likaJesu. Akunamuntu azothi kodwa ubulala umuntu. A umuntu lo adale lo muntu ofile uxolela wena, wena obulale lo. So ayisafuni abanye abantu. If mina ngibulala wena or wena ubulala mina, mawuxolisa kuNkulunkulu, abantu bakithi bazokuvulela icase ukuthi uboshwe ne. But wena mawuthi, "Lord, sengikhona ke, sengifikile ejele, so ngiyaxolisa kube ukuthi ngibulale umuntu," mayisuka ezulwini, iyasulwa, isala la emhlabeni. Wena ezulwini bakuxolele, if uyafa uyangena ezulwini ngoba uxolisile, wa repent. But lapha emhlabeni kunendlela yala emhlabeni. So ke ngimxolele ke intombazana, ngikwatiswe nje abo Menier T, nabo Macala, nabo Luther, nabo sister, nabo bani, nabo bani, nabo bani, nabantu bonke abacommentayo, babhizi bacomment. Awufanelanga ukuthi ucomment kwinto ongayazi. Angithi wena usindisiwe? Bakhuluma kabi ngomfundisi or ngomzalwane or ngobrother Enigma, and niyazi kahle ukuthi Enigma ulwisana noSathane, so uSathane angeke angiyeke. Kanti in the kingdom of darkness bafuna labantu la abaphendukile, baphumile kubusangoma nasezethi, uSathane ufuna ukuthi babuyele futhi lapha emuva, so ufuna ukuwisa mina. That's why emkhathini baphana ngama reward ukuthi lo azowisa lo, siyamphakamisa emkhathini, yabo. So ke bayezosebenza ngendlela eziningi, bafunana nami, but the hand of the Lord is upon me, because bakhuluma ngezithombe lapha ze nakedness kodwa abazivezi. Angithi yabo, bathi usister uthe so, kodwa akunala vela khona akhuluma usister. That means lento le is like uma umuntu angizonda, then afonele uChris or afonele bani ku social media, akhala athi, Hi brother, ngifuna ukukhuluma ngomfundisi bani bani, ungenze so, bangenze so, khona manje ngishiye nomntwana lo uyakhala akanginike." So once akhuluma ngomfundisi kabi and akhala, lo muntu ane channel afuna indaba, uzothatha isitori athi, "Bazalwane, ngifonela umuntu uthi igama lakhe usibani bani, uthi usiphatha bani bani kaso so." Kanti awuna proof. Lo muntu lo okhulume ngegama lami ufaka nina enkingeni, ngoba anybody can phone. Ngifuna ukuthi ningizwe kahle, kanti everybody can phone, afonele Ganda or Chris or any channel, athi ngiphethe indaba zika Enigma or ngiphethe indaba zikamfundisi bani bani, azikhulume on the phone ne awuhlangananga naye, wambona, wakubonisa iproof, wamshuta, because makazile samshuta thina, wavela e-TV or on YouTube ne, abantu bazobona ubuso bakhe, bathi, "Ha, siyamazi lo." But manje akunala, akunomuntu umshudile usister lo, akunala avele khona lo sister lo, but indaba iyahamba. So manje ngifuna ukukhuza abazalwane ukuthi, bazalwane, nizaboshwa, because anybody can phone akhulume amanga ngomuntu, awise lo muntu lo. If anicabangi, nizoyithatha indaba le ni spread on the newspaper, maniceda anina proof nalo muntu lo. Manibuza ukuthi uphi lo muntu lo, animiyazi nokuthi uhlala kuphi. Bakubuza, "Uhlangane naye lo muntu?" "Angihlangananga naye." "Uyithathe kuphi le ndaba?" "Ungifonele." "Uyamazi lo muntu?" "Angimiyazi." So awumiyazi and awuhlangananga naye, so why uvelisa le ndaba le on social media? What if lo muntu lo ufuna ukumosha umfundisi, igama likamfundisi? Wena ukhuluma ngapha, awuna proof, awumiyazi nomuntu lo. Anyway, sesikhona ke thina amaphoyisa, simukise kulo muntu lo. Uyacala futhi, "Angiyazi uhlalaphi." Awuyazi ukuthi uhlalaphi, manje why uvelise indaba zakhe, uthathe i-call yalo muntu, wathatha imessage yakhe? What if lo muntu lo bekafuna ukumosha loyo, makaqeda atshintshe SIM card, angeke usamthola? So bengithi ke bazalwane ekhaya, akunamuntu engilele naye mina, kodwa kunomuntu engithe ngifuna ukumshada, yena ukhona. Ngithe ngifuna ukumshada yena, wathi, "Sizayibona 2026." That means ufuna ukuyicabanga ukuthi, "Hey, lo muntu umdala, uzongishiya isikhathi masihamba, uzoguga before mina." But akukho bad man, 30. 25 yo. It's too much. Ah, it's not bad kwamanje. Kwamanje I'm still active now, active isikhathi masikhathana. Brother, I'm still active. Ngithe udle, ngithi kuphi bu, akubeke la. Sabona. Abona, hayi. Kayifaka. Ufunani la? Angithi wabo. So that's why naye uthe, "Hayi brother, ngiyayizwa leyo, ngizayibona, ngizayicabanga next year 2026." Wabo lo sister lo angifuni ukukhuluma ngaye, angithi wami manje, ngifuna ngitshela abazalwane, usister wami yimi engithi ngifuna ukumshada, nina iyekeni, angisumntwana mina la. Bantu i-social media izodiscussa, brother, khuluma if it is true or what. If it is true, izokufaka ezulwini wena, if it is true. If it is a lie, izokufaka futhi ezulwini. Ufunani lapho? U-Enigma ukhuluma indaba zikaNkuluNkulu, waphenduka ngithi wena so phenduka usebenzele uNkulunkulu, ungalandeli u-Enigma. Nami I am working out my salvation. Nami ngifuna ukuya ezulwini, ngisebenzele indlela ya. So wena ulandela mina, mangiwa nawe uwile, ungangilandeli. Ngibatshela mihla le mabangibone e-mall, bathi, "Hey brother, hey kunjani? Hey sakulandela." Ngithi, "Kuphi? Masiya kuphi? Hayi man, ningalandeli mina. Indaba kaNkuluNkulu. Phendukani, ningalandeli mina, ngoba mawulandela umuntu, makawa nomuntu lo, niwile nonke. You see that? Makandlisa i-poison, niyofa nonke nayo." Whatever. So ningalandeli umuntu, landelani uJesu. Ngize la Kristu kuzolungisa. Ngiyandlula lapho, angisintanga yini, angeke ngikhulume indaba zami, bazalwane. Ngifuna ukulungisa indaba leyo. Manje ke kunabantwana abashonile lapha esibukini, angithi uyakhumbula? Ngizwe. James. Evale. Yini ivale, brother, noma isibukeni? Le besikhuluma ngayo man ne-team ukuthi hayi, le ndaba le eka-January iyathusa. Yo. Oh, ile yiyo ne? Lama accident lawa, ndoda. Okay, yeah. So angithi mina ngiphuma eVaal. Mina. So lento enzakale eVaal. Kodwa mabathi edrobheni, that's why abantwana bangena esikole edrobheni. Mabathi Vanderbijl. Ngoba iVanderbijl is a town. Vereeniging is a town, Vanderbijl is a town. Amalokishi alle. Sebokeng is a lokish like Soweto. Joburg, Vanderbijl. You see? Joburg is a town, Vanderbijl is a town. Soweto is a lokish, Sebokeng is a lokish. Manje ke ngifuna ukutshela abazalwane ukuthi, bazalwane, uma kuvele i-accident, ngalesikhathi accident ivele, ayicali lapho, icale spiritual, icale ebusuku, labantwana balele, yacala ebusuku. Ama-devilship ayathunywa ukuthi sifuna igazi labantwana abaso so so so, i-age eso so so so, and then lo athunywayo uyahamba ayoma endleleni, uthunyiwe, and once aphana ngale gazi lelo, awina le accident le. Igazi labantwana limukiswa lapho, liyophuzwa khona, lo uthola i-promotion. So ngithi ke bazalwane, nina nizolwisa lo ayenze i-accident, kanti akusukuye. Indaba icala spiritual. Abantu they must understand. UJesu uke wangitshela athi every accident e-dangerous enzakele, you must blame the devil, ningablame abo driver. Noma bangathi lo muntu lo simthole aphuzini, ukuthi aphuze and adrive, umoya umubi umsebenzisayo, ngoba uyaphuza but uyodrive. That's why abantu abaningi ejele bafuna ukuphuma ngebail, because uSathane bekangenile kubo, so manje uphumile, so basele bayi-one ngasejele. So ke bazalwane, lalelani ke, uJesu uthi you must accuse the devil uma kwenzeke i-accident, ninge-accuse abo-driver. Noma ningathi lo akana license, we understand akana license, but it's a mission of the devil. Ningizwe kahle, le ndaba le i-deep. So ke ningizwe kahle ke bazalwane, manifika e-residential station, railway station, residential, bayazi residential ibizwa zone 6, la esitimeleni la sigibele isitimela khona e-residential. Isitimela masisuka e-residential siya Joburg, masisuka e-station masiya le siya Joburg, masiya le siya Vereeniging isitimela. So ke isitimela masisuka sithi Joburg, sisuka e-residential station siya Joburg, masisuka nje platform, kune bridge lapha, ya i-bridge, isitimela siyandlula ngaphezulu, kundlula imoto. So kule bridge le isitimela masindlula kubhalwe kakhulu, I don't know ukuthi kubhalwe ngepent or kanjani, kubhalwe Azania. That is a name of a demon, kodwa abantu abayazi. It's a name ye-satanist ephethe ama-devil worship, yibo abakhosa ama-accident. Kubhalwe Azania, hhayi ngepente kahle kahle smooth, kubhalwe kabi, kodwa big letters, big letters, Azania. Nina enihlala e-residential, hambani niye station sesitimela, then nibheke ibridge ibhalwe Azania. Maniceda nisuke kule bridge le, niye endleleni ephuma Palm Springs Mall to Ironside. Palm Springs Mall to Ironside, kunendlela ephuma Palm Springs Mall i-straight, iyandlula Orange Farm, yona indlela straight, Orange Farm, Lakeside, iya Ironside, iya Ironside. Before ifika Ironside Debonia Park, kune bridge enye futhi kubhaliwe Azania. Is the name of a satanist abambe ama-devil ship ayenza ama-accident lapho eVaal. So kune-bridge, residential station, kune-bridge ephuma Palm Springs Mall to Ironside. Iy'moto zindlula phansi, isitimela sindlula phezulu. That is bridge number 2, ibhalwe Azania. Mawusuka eSibukeng Hospital, usuka eSibukeng Hospital, it's a Sebokeng Hospital, itaxi yakheba kune-hospital enye futhi bathi Inkanyezi. Sebokeng Hospital and Inkanyezi Hospital. Then itaxi yakheba, then ithi left iya Vereeniging, ithi right iya Vanderbijl. Mayithi left Vereeniging, iyahamba phambili le kune-bridge ibhaliwe futhi Azania. Ababhalanga ngomchini, it's like umuntu ufikile nje nge-spray waspraya Azania. It's a name of a devil, it's a name of a satanist ephethe ama-devil ship, ngoba satanist une Rankings. Une-rank, uphethe ama-devil ship. I-satanist kusho ukuthi yena sekane-service ala, so kunama-devil ship abathuma. It's like a princess nabo, abo-queen nabo-princess, yena uphethe ama-accident lapho. So-ke bridge number 1, Palm Springs to Ironside, Azania. Residential, Azania. Le eVereeniging endlula Steel Park iya eVereeniging, it's a bridge, imoto futhi zindlula phansi, kubhaliwe futhi Azania. It's a name of a satanist. Go and pray. And then mawufika eVereeniging edrobheni, mawugibela isitimela edrobheni, isitimela siphuma eVereeniging siya eJoburg, masiphuma kune-bridge phambili ibhaliwe futhi Azania. Ayibhalwanga kahle kahle ngumchini, ibhalwe ngespray esiblack, ibhalwe kakhulu. UJesu uthi hambani niyothandaza or else amadimoni azahlala akhona lapha. Is either niyathandaza or niyosula, nisule, nipente ukuthi kube clean igama lelo elibhalwe Azania, nisuke. Ngikhuluma nabantu baseVaal. So ke nake indaba, kunabantwana abathole i-accident le, isandla sengilosi sangena, masithathe kungena sa protect sasikeleza abantwana. Labantwana laba basindiswe isandla se-angel. Labantwana abasindisiwe basindiswe isandla se-angel because the Lord sent the angel ukuthi bayovimba impilo yalabantwana abafanele ukuthi bafe laba. Ukuthi abazali babo bathandazile or bayathandaza, I don't know, but the angel ile lapho yawuvimba impilo zabantwana laba abaphilayo, laba abasindile. So ke ngitshela abazali babantwana ukuthi uJesu uthi hambani niyothandazela lama bridge lawo, ngoba ama devil ship are in charge kule ndlela eziningi lapho eVaal. Ama satanist nama devil ship, they are in charge. And then bane meeting yabo lapha eSharpeville. Sharpeville kunedamu bathi idlomo, ngaphansi ngaphakathi kule damu le kunemizi ine dam. UJesu uzikhipha zonke lezi zinto ngaphansi eDlomo Dam, Dlomo Dam eSharpeville. Bayahlangana ama-devil ship, banama ama-devil ship, banama-office, banezindlu eSharpeville. Sharpeville bahlangana lapho, igazi labantu liphuzwa lapho, nabantu abaningi abashonile siloku sibafuna singazi ukuthi bakuphi. Dlomo Dam, Sharpeville, kunezinto eziningi ngaphansi ngaphakathi lapho. So ke bazalwane abathandazayo, hambani. My name is Enigma, Enigma of Jesus. Remember, the Lord used my mouth to talk to you. Hayi ukuthi mina I'm an angel. The Lord Jesus usebenzisa umlomo wami ukukhuluma nani. So hambani niyothandazela that bridge, ama bridge engikhulume ngawo. Anywhere la kubhalwe Azania, hambani niyothandaza, ngoba that is the name of a satanist ephethe ama devil ship ayenza ama accident lapho. Hambani niyokhuza lo moya loyo lapho. Amen. Amen. Manje ke ngiyayivala ke. The last one ile ethi ke uJesu ungibonise futhi labantu laba engikhulume ngabo last year ngecase yakaSenzo Meyiwa. Labantu laba kade bangasendlini, uJesu ungibonisile ukuthi labantu laba bonke if baxolisa kuye, baphenduka, labantu laba batshela uJesu ukuthi, "Lord, besilapho kwenzeke lokhu nalokhu." uJesu uthi he knows anything, njengoba ababophile spiritual, njengoba bengisho ngithi sebaboshiwe bona. That means baya ezihogweni mabasuka la if bazoshona bangaconfessanga. So ke uJesu makangibonisa, uyangibonisa ukuthi labantu laba. Bonke baboshiwe kodwa umusa ukhona for bona. But uJesu athi there is no grace. UJesu athi there is no grace. And mina angimbuza ukuthi why there is no grace. Uyachaza yena ukuthi there is no grace and mercy. Akasindisi abantu abaphane ngomoya wabo. Kodwa laba abanye laba baboshiwe ne kodwa bangakhulula if baphakama bathi, "Lord Jesus, mina ngiyasindiswa and ngifuna ukuvuma izono. Ngizivume kubani?" Then hamba uyokhuluma kulo mfundisi lo, uzomtshela ukuthi kwenzakaleni. And umfundisi lo umtshela ukuthi angatsheli abantu ngoba le ndaba le ifihla ke uJesu ubabophile. Ngikhulumile last day, baboshiwe kodwa uJesu uthi angabakhulula bonke lapha kodwa yena ngeke axolelwe ngoba uJesu akaxoleli abantu abaphane ngomoya wabo. Mawusophone ngophane ngomoya wakho angeke uxolele ngoba umoya wakho awusekho kuwe, so usebenziswa yenye ikingdom. Ningizwa kahle ke? Ngikhuluma umlomo kaJesu. Nina if anifuni ukuya ezihogweni, phumani ezihogweni, hambani niyosindiswa nina kade nikhona ngasendlini. Ngoba ngithe niboshiwe, but uJesu uthi nina anganikhulula. Vumani izono nisindiswe. My name is Enigma. By the way, it is nobody's fault but yours. Ah, amen. Sayikhohlwa nengoma yethu, brother. Awuyiphinde. Hey, sayikhohlwa ingoma yethu, no, brother. Yazi brother, le ngoma yethu le. Wawuyishaya. Isikhulisile. Ingoma yethu le sesiyeka. Wacani, brother, ishaya "If You Die". Awuyishaye, brother. If you die and your soul be lost, it will be nobody's fault but yours. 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 Ay! Amen. Hey, brother. Oh brother, inangizana ngifuna ukubuza, wangifonela la last time ngicina ukukhuluma nawe engathi benifuna ukuxolelana nobaba uMotha. Yes. Umfundisi Motha is a child of God. Yeah, is a child of God. Ngibonile ukuthi uNkulunkulu unginike yena, wanginika umphile mukuti Mota, afa mukuti Mota na. Hayi. That means uNkulunkulu usihlanganisile mina nomfundisi Mota. Kodwa kwangena into, so ke manje mangikhuluma naye on the phone December, ngathi, "Mfundisi, fanele ukuthi sihlangane." Ngithe kuye sizohlangana January. Ngithe kuye, "Mfundisi, sizohlangana early January." But ke uNkulunkulu wangibonisa enye into ukuthi singahlangani, akasho ukuthi sihlangane uNkulunkulu. Sibhala ukuthi senze ipeace, but uNkulunkulu ungibonisa enye into angeke ngikhulume ngayo. Manje, but mina naye sifuna ukuthi senze ipeace, but for the sake yokuthi ngikhulume naye on the phone December, early December. Wamfonela. Yes, I'm the one who called him early in the morning. Ngathi, "Mfundisi, God loves you and God loves me. Mina nawe sifuna ukuthi sihambe senze umsebenzi kaNkulunkulu. Asikaqedi. You see? So into ukuthi emele ukuthi yenzeke, the Lord must push me or release me ukuthi sihlangane." Ngithi, "Okay, masihlangane ngelanga eliso." Ngoba sifuna ukuthi sihlangane. And ngiyaphinda futhi kubazalwane ngithi that doesn't mean ukuthi ngibuyele esontweni. Hayi, siyahlangana so that uNkulunkulu asebenzise ngoba uthi umsebenzi weholiness umningi. Amen. Hayi. Angifuni ukukhuluma into eziningi. Yeah, no, yeah, nongayimoshi. Ngifuna ukumosha. Bengifuna nje clarity lapho ukuthi abantu bazi ukuthi hayi ukuthi kuxatshene, uyabona? Yeah, ngifuna nje bathole lokho. Ah, ngimfonela Mr Mot. People must understand. It was the first time ngimfonela since ngiphuma lapha ngoMay. Ngifonele ngo December, early December. Ngathi, "Mfundisi Mot," and ngizwe ukuthi bekalele. Yeah, because makakhuluma ngizwe ukuthi okay, yimi engimvusayo. Ngathi, "Mfundisi, yimi uEnigma." Then ke saxoxa, saxoxa, saxoxa. Washo wathi hayi, kuzaba indaba emnandi sihlangane, you see. So ke ukuthi sihlangane, sizohlangana, but uNkulunkulu ukhuluma ngendlela eziningi ne. Sizohlangana and agreement ukuthi abantu babone ukuthi sihlangene. Sizohlala la. Ithi ngibathembise today, bazalwane. This is February, sizoza la nomfundisi Moto. February. Qedile. Ngicedile. Mabajabule ke abazalwane. Ngikhulumile, sizabe sila. Shaya ingoma. February. Shaya ingoma. Amen. Shaya ingoma, brother. Kade siyikhumbule. Eh? Ah, ishaye. Yeah, ishaye bro. Amen. Amen. Yes brother. Siyabonga kakhulu uyizwele. Siyilethe ebukhoma ku. Ifikile ne? Izwakele. What I like about this interview, there is accountability. Akukho ukuthi hey angenzanga ukuthi. I think it's the truth. Yeah. That we had to deliver, so we did. Ifakeni ke on YouTube abazalwane babona bathi uwile ubalekile manje Enigma. Hayi bo. I'm here. Yeah. No brother, siyabonga ukuthi uze uzo clarify iside lakho nanokuthi abantu bazi ukuthi asasixabene mawungekho ngapho kweindawo zakho, because yabona makuthiwa ngathi mina ngumuntu ongathatha ama side, makuthiwa ngathatha ama side ngabe mhlawumbe uyathi hayi uChris sixabene, but ngokuthi ngibuka izinto like uma kuthiwa weza kimi washo ukuthi hayi Chris sixabene, I was going to tell people the truth. Hayi uzile vele kimi wathi sixabene, but so I think abantu bayazi ukuthi kwenzakalani from now on. So sobabona February, because the aim ukuthi ibandla kaNkulunkulu lihlangane, ibandla kumele lihlangane. So lento enizoyenza nobaba Motha ukuthi nize la still izokwenza ibandla ukuthi lihlangane. So okuyinto kule channel esifuna ukuthi yenzeke, abantu bahlangane. Athina ngesingene kuma divide. Uma ukuthi kumele abantu siluze abantu, because kumele singene kuma divide, singene kuma politics, singene kuphi it's okay, but angeke sibe iphathi abantu mabexabana. If singakhona ukuthi sithi abaxolelane, ayikho into esizoyisho. So siyabonga kakhulu brother ukuthi uze kwi-show. Kanda is on camera and sound, and James is on my right. I do one story at the time and I do one testimony at the time. I go by the name Christmas ngwakunene ngwakamadotsela ngumtimande ngubhambolunye ngabambili seza nonini ekhakhoni nakamntama. This is the best show. I do one story at the time. Yeah, James. Siyabonga. Ufuna ukuyivala? So ivalile mfana, ishayile clean. Hayi clean. Ishoda nje ngebackup nje piano nje. Ayithi kancane. Uma ngiyivala malokuyivala ubhala bakushayela yona kancane. Ishaye brother ade sakugcina brother sifuna ukuba nawe. So mina ngizoyishaya. Esingathi ngahlalanga lokho yabo. Manje asiqhubekeni brother. Oh mina ngishaya intro. No shaya outro. Okay ngishaya outro. Yeah iqale phansi. Then no wena lapha kuyi microphone ngathi kancane yabo. So imosha. Oh brother uzoyishaya. Okay brother shayeke. Angithi brother ayizospeed samsambana. Like we out. I go by the name Christmas. Ngwakunene ngwakamadonsela. Yeah, I do one story at the time and one testimony at the time. Yeah. Oh, yeah, when you must rhyme to the beat. Okay. Yeah. Okay. Uphara makashaya lo kayishaya wena. Ngizashaya iphi wena? Noma yini. Hey, I didn't give it. Bazongihleka abantu le. What's up, bro? Yeah, I go by the name Christmas. We out. That's raw. Okay, keep it. Okay, bye. Camera, okay. Oh, okay. You want all those things. Okay, happy, brother. James is on camera and Ganda is on my right. I do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Yeah, this is it. So yeah, ngwakunene ngwakamadonsela ngumtima ngubhambolunje ngabambili seza nonina ekhakhoni nakamntamo. Brother Enigma and myself. Yeah, James, are we out or what? We are. Oh, praise the Lord. I.